Ҫурхи уява хӗрарӑмсене кашниех саламлама васкать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян республикӑри ӗҫчен те пултаруллӑ хӗрарӑмсене патшалӑх парнисемпе чысларӗ. Вӗрентекен, тухтӑр, ҫӗвӗҫ, бухгалтер. Тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан 37 хӗрарӑм паян правительство ҫуртӗнче чи хаклӑ хӑна пулчӗ. Нумай ҫул ӗҫе тӑрӑшуллӑ туса пынӑшӑн, пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартнӑшӑн вӗсене патшалӑх шайӗнче чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пурне те уявпа саламласа ҫирӗп сывлӑх, телей, ҫемьере ӑнланулӑх сунчӗ. Надежда Павлова сыватмӑшра 1979 ҫултанпа ӗҫлет. Унӑн ӗҫне ҫавнашкал ҫӳллӗ шайра хакласса шутламан та тет вӑл. Юратнӑ ӗҫ, ҫавӑнпа ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. 37 ҫул, пӗрремӗш апрелӗнче 37 ҫул тулса 38 ҫула каять ӗнтӗ. Роддомра та ӗҫленӗ, халӗ юлашки вӑхӑтра хӗрарӑмсен консультацийӗнче ӗҫлеп. Вӗсем сывӑ ачисене ыйтса ҫӳренине, урамра ҫӳренине курсан пирӗн патне татах пырса кайсан эпир пирӗн тата ӗҫлес кӑмӑлсем пысӑкланаҫҫӗ, татах ӗҫлес килет. Халь ҫулсем кайнӑҫемӗн хам ӗҫе ну, юратсах ӗҫленӗ темелле ӗнтӗ. Галина Иванова тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлесе курнӑ, анчах та чунӗ яланах театра туртӑннӑ. Халӗ 12 ҫул Вӑрнарти Чаршав халӑх театрне ертсе пырать. Паян вара вӑл культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Пур енчен те интереслӗ вӑл пирӗн ӗҫ. Пирӗн культурӑра унта тем тума та пӗлмелле. Сакӑнне лартмалла, юрӑ юрлама та пӗлмелле, пӑтӑ те ҫапма пӗлмелле. Пур специальность пирӗн культура ӗҫченӗнче. Эпӗ хам культура ӗҫлетӗп 30 ҫул ытла. 81-мӗш ҫулранпа ӗҫле пуҫланӑ. Хӗрарӑм кирек хӑш профессире тӑрӑшсан та пур ҫӗрте те ӗлкӗрет. Ҫемье вучахне упрать. Шупашкарти патшалӑх истори архивӗнче сакӑр ҫул тӑрӑшакан Ирина Евграфова хӑйӗн профессине кӑмӑлласа суйласа илнӗ. Хӗрарӑм ӗҫне чун-чӗререн юратса пурнӑҫлани тӳрех курӑнать. Ун пирки вӑл чылайччен хавхаланса каласа кӑтартма хатӗр. Паянхи кун пирӗн правительство архиври документсем нумайтарах упранса юлччӑр тесе питӗ нумай вӑй хурать темелле. Мӗншӗн тесессӗн архив кунран-кун ӳссе пырать, документсем нумайланса пыраҫҫӗ, вӗсем вырнаҫмаҫҫӗ пур вырӑна та. Ҫавӑнпа кӑҫал 37 миллион ҫурӑ пирӗн архива тепӗр ҫӗнӗ ҫурт реконструкцине туса пӗтерме уйӑрса панӑ. Чыслава килнӗ хӑнасем, паллах, наградӑшӑн ӗҫлемеҫҫӗ, анчах та вӗсен пултарулӑхне ҫакнашкал ҫӳле хурса хаклани хӗрарӑмсене малалла та чунне парса тӑрӑшма хавхалантарӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.